Genthei Hinkho, Episode 4, jihtu Lilian Kipgen. Boi, eingaidam in, ken le kanop a kabol ahipoi boi. Tigol a kahung la bol khak jeh chu tigol hi ahi. Pau dan chu eimi theng ahipoi. Unau Paite ho hile akilom hi. Jiphat chun ahinkho thunthu ahung gen ta. 1996 kum chun Singngat lam a pat in Lamka school kai dingin inlu a kachang in ka um a. Jiphat chun Thadou tangval khat toh kakingai un, amin chu Lungoulal Kipgen ahi. Ama chu lapa, lapenna lapa ngoingoi ahi. Kei Paite kahin, lapa chu Thadou ahi. Kilungset tak le kihepi takin kilungset hinkho chu kahung mang u. Chule lapa hi nam sepai le ahi. Kingai tak le kilungset takin ka um un, chomkhat joh in kicheng dingin ka um tauva. Ahinla vangset um takin nam sunga unau kihetthem to louna ahung um tan. In le lou kihal tun, kho le kho kibulu tun, khat le khat kithat tun. Jijeh chun lapa toh kakicheng ding nu chu aguitung thei tapon. Lapa le nam sepai ahi jeh chun in in le um man tapon. Lapan le doigol in eihung vil thei tapon. Kalungthim anop pon, kalung aneo a. Nikhat hi lekha khat ahung kithot in kasim tan ahile, lapa chu melma ho toh kikaptona a athi thu ahitan, kakap tan ahi. Jilai a chu nang hi kahung la vop man la hitai. Lapa puldou in nang khankho ding gel in, an le tui ne lou le don lou in lunggim lungngai na le kanan kahinkho chu kamang kha ta. Nungah kahi jeh chun min kanao vop ahet khak ding u chu kajak achan, genthei takin sun ni tumtum in insung in kakisel ta. 1997 May tarik 1 nin lapen ding kon ahi jeh chun kagilte anan, kaum thei tapon. Mi kou ding la, min eihetdoh khak ding kajak achan, koima kakou ngam tapon. Na kasak tak lut jeh chun aguk in kakap kap a, nitak lam ahung hi phat chun genthei takin la hung peng ta. Hung ngai in hung hepi maleng, kei chapang lunggel chun umkhom thei ihi tapon. Ajeh chu pasal neilou a chanei kahi jeh chun. Nikhat ni le achunnu hung holdoh na nate tigol hi kahung la bol khak ahi boi. Nitak lam ahung hi phat chun la hung peng ta. Jiphat chun auto ka reserve a, Chaklei lampi pam a kahung koi la hi. La genthei thok ding kanom poi. Jijeh a chun min ahung mu maseu, lamsak lam a mittui pum in kahung en jing a. Kho thim ding kon in upa khat in ahung mun, in lam in ahung kipui tai. Mitthi pot pumpum in khosung ahung poklut chan aguk in kahung jui lut a. Jiphat chun kap pumpum a kataisan la hi boi. Tuni chan a nang ngai a genthei tak a kahinkho kamat jing ahi. Kachapan eihol mu teitei ding ahi ti kakinep jeh a tuni chan pasal neilou a kahung ngak jing la hi. Boi, kei hi la chunnu ti ding a le kilom vang kahi tapoi. Kabolkhelna jouse lungset takin eingaidam in, lungset takin o, tin ahung gen a. Kanun mitthi long chuchu ta thil umdan ho eigenpeh phat chun, kei le kisum jou lou in kakap a, kakile hei a, angong kakoi in, henu tin kakou tan, mi lah a jachat helou a, keunu chan kikoi pum in, chapang kah in kakap u. Jiphat chun kachunnun kakeng in, Boi, tuni a kipat eitigel nu chan igenthei tak lou ding, nom tak a i um ding ahitai o. Keima, henu lungset takin einuset takin o, kahung ngai in, min nu neilou pa neilou ti eihou phat tak uleh kahung ngai thei taloi, kati. Boi, tuni a kipat koima nu neilou pa neilou ti hung hou talou ding ahiu, tin eikoi chak a. Chomkhat jou in hotel a kipat kahung potdoh u. Kanun a car in eipon Old Bazar lam kahung jon suk u. Kapen a pat van jaga man cha jing a le kivan khalou pa chu 4000, 5000 man ngon toh ka le punak eichokpeh a. Kei le in lam jon talou in, kanu kachunnu jui theng ding kati tai. Kachunnu kavak jui theng jing ding chu, kaumna kanu te lungkham in eiholmo in nao katin, kanu keng in kagen a. Ahile kanun le bangma gen lou a kajui theng jing ding chu lem asa poi. Jiphat chun kanu chutoh kaumna kanu te keng in kava gen u. Nitak lam ahung hi phat chun, in lam jon dingin, New Lamka lama car in kahung taitou u. Kapen kipana car a chong khalou kahi jeh chun kajak acha thim a, in katung machan chu toilou hel in kachong tung hel ahi. In katung phat u chun kachunnun kakeng in, "Naosen, ji tak hi ahitai," tin atin car kipat in kakum tha ka et ahile, chek in lentah a kisa khat ahi. Kapen a kipat chek in sunga lut khalou kahi jeh chun kalut ngam kit tapon. Kachunnun kaumchan chu eihethem mama jing a, jiphat chun kakhut tun insunga eikailut a. Insunga kalut chun vangam a lut kabang jing hi. Chutna noptah ichut lele kikivok hel jing. Achu kanu toh kakichu un, kanun, "Lhingboi, thingpi mi pani a ding hung dom in," atin, ahile nungak chapang chakhat hin thingpi chu ahung dom ngal a. Jiphat chun thingpi chu kadon u. Ken le kanu keng in, "Nu, ama chu komo?" ti kadot ahile, "Boi, ama chu Lhingboi ahi. Insunga sep le bol kabol man ngailou jeh a, ama insung nasep thei thei sem ding le in ngak dinga kaumpi ahi," atin. Jiphat chun kanun ka room ding ho eihil in, eietpi a, ka room ding ahi eitina chu mi khenkhat a dinga bangma hilou lele, kei a dinga anop dan genjo ding gol le ahipoi. Ka room a chun khutsilna ho le bangma kim bukim tah a umsa ahi. Thingtang lou nasem kei a dingin vang vangam ahi mai hi. Chomkhat jou in kanun, "Boi, ala um in o, ken la van ding valang katin, ajo le la kisil u ahile kisil a o," tin apotdoh a. Chun ken le kanu pot kal in paochapna kanei a, "O Lalpa, ka paochapna leidonhu a, tuni in ka penna kachunnu toh leikimuto sak jeh in kakipah hi. Lalpa, kachunnun damna le hiselna lapeh jeh in le kakipah hi. Kachunnu toh kadam sungse kaumkhom jing theina din neiumpi in," tin kapaochap a. Kapaochap jou a kamit kavah hah ahile, kachunnu kot bul a kipat a ei-en in, kapaochap jou chun ahung del a, ahung koi in, kanu chanun kakap kit gel jing u. Chun kanun lim khat ahung ladoh a, "Boi, ji hi lapa lim ahi," atin, alim chu ka-en a, ahile kei toh kikhetna gen ding himhim aumpoi. Kakisil jo jo in kavan thakte chun kakivan a, kavan lui jouse chu dustbin a kapai vek a, dressing table lam ka-et ahile, mainu samnu chu achom chom a um a, kapen a kipat mainu himhim hekhalou kahi jeh chun bangbang a kimang ahile kahepoi. Mimol tina nana chun kamong et jing a, ka room a mingol gol a kaum jing lai chun kanun ahung sikha ta, kaumchan chu kanun ahung hethem a, jiphat chun ka room a van hihen la kicheina van um jouse chu amat di dan le amatna eigen vek a, jijou chun an ne dingin eipui a, an nekna dokan katung chun thingtang gam a thakhat thakhat vei jing cha le nek khak lou chang aum sek, nek sunsun le le apok hat a kine sek hinalai. Sa chi chom chom, aksa, voksa, bongsa, nga le sa chi chom chom kikoite chu kamok et a, bangtik a le ji gol a kihon sa nekhalou kahi jeh chun nek ding kajak acha kit ta. Jiphat chun kanu kakeng in ahung kikhin nai a, kabukong ngabu te chu eipolpeh in eineksak ta. Kachunnun khatvei na dinga an eibak masak penna ahi jeh chun, kei tangval cha kahi tah vang chun kakipah talun, kamittui apot a, kipahna mittui apot tai. Jan imut hun ahung tung ta, kachunnun kachanga kagik ding eiphal kit tapon, ama keng in eilupsak in eikoi chak a, kanu anglum a kalup patna ahi. Bangkim vang kei a dingin amasapen ahi jeh chun kamit in kipahna mittui alung jing hi. Kanu keng kaum pat chun kanopnopna eichepi in, kadoidoi eichokpeh a, gari neo gari len toldan eihil in, nomsa takin kaumkhom tauhi. Nitah khat hi kanun namchon dan a Mary vadon dingin kakeng in ahung gen tamai a, kaum masatna eienkoltu kanu kapate keng khan la o, gen ngamlou a ka im im hiven mo, eihintu inute hepina sanga hepina lenjo umlou ding eive. Jiphat chun kalungthim kipahnan kadim a, kasen gol ngai Mary mel mu nomin kakijan gel tan ahi. Kajan mang vang anopna mai jen. Jingkal matah a kathou a, kakisutheng a, ante nen kanek jo in, Mary te kho lama che ding, kakholui lam u ti ding hina. Mary pui dingin nui kom kom in kakisa. Kanun coat le necktie nei thum a. Ahinla KG tia chu kivan kha ngai kahi lou jeh chun, kale jachat a, jiphat chun, ka coat kasut a, ka necktie kasut a, kahung kichoi tho ta. Tichun keiman car khat katol a, ka insung toiteu se toh car pani in Mary don dingin kakondok tauva. Mary mukal kangak la tak lou jeh chun, gari hat thim in katol a, ahile chomlou kal in katung u. Mary te in hung sunga chu gari katol lut ahile, Mary chu lungdong takin ahung potdoh a, ahile kei eimu phat chun ahung taitho jing ta. Ahinla, kakeng ahung tung chun, kakho a pat kajamdoh ding kagen lou jeh khan eiphin ta. Heu, bangti la potdoh ding le eihetsak lou la hem, tin akiphin tan, jiphat chun ken le, Mer, boi, enin, bangkim Pathen lemgot hina. Kakenga ding hi kachunnu, kapenna nu ngoi ngoi ahi. Tuni ahin, ka insung toite toh, kachunnu kahung kipui a, nang don dinga hung kahi tau, kati ahile ahung nui a, akipak mama jing hi. Jiphat chun insunga kalut u. Mary nu le pan le eiphalpi u. Jiphat chun kakicheng ni diu ho katep u. Kanu le kapa kaneo lai apat eile enkol tegel le, chilna lekha kapeuva, ahinla hung dik pou hi. Kachunnun, kagel pha kikei lou, kichenna thupi tak inei bolpi a, sap le leng ji nei kabang jing hi. Mary toh kipak taka kichengin, kalungtup u kamolsuh tau hi. Kakal a song umte le, kanun operation eibolpi ka, tun vang kadam tai. Nikhat hi kapa thanen dingin kache u. Kakhut chang lama kanu tun, kavei lama kaji Mary tun, kache u, katung u chun kachunnun, Heu, thangvansang a pat in hung en tim. Tunin, laji lacha chule lamou toh nang kingin kahung ui, tin akap tan. Jiphat chun ken le, Hepa, lacha mel mu louva, ji khovel gim gentheina, nusia pa kinga kichol dingin la che tai mo? Kei lachapa hin le, takmel kamu nom ngei. Ji khovel khenna gama umlou kihile ka ut ngei pa. Himahle lunggim kin kachunnu gentheisak lou ding kahi. Kachunnu, nangma melin kamu jing hi. Pa, hung en tim, tunin lanusi, laji lacha le lamou, nang kingin kahung ui tin, kapa thansung kakoi a, kapa kangai tak lut jeh chun, kakap a. Jiphat chun kachunnu le kajin eithem u chomkhat join, inlamin kakile kit tauva. Genthei thasetna mitlhi hul man louva kap kap pa, tuhin thasetna mittui hita louvin, kipana mittui kalung jing thei tak jikin, Pathen kingin kipak thu kagen ahi. Kachunnu le Mary toh kipak takin kacheng khom tau hi. Zia story Genthei Hinkho abul a kipat a top tenga gunchu taka eila ngaithak peh tute jouse kingin kipak thu kahung gen ahi.